e fakakoloa e pongipongi ko eni, ʻoku fakahoungaʻi ʻaupito e ngāue tōtōaki pea pehē ai ki he fakahoungaʻi ʻoku fai ʻe he Sunday School he pongipongi ni. Ka ʻoku hounga makehe ange kiate au e meʻa ʻoku fai he Laumālie. Praise the Lord. ʻOku fai ʻa ia ʻi he tākiekina pea ʻikai ke ngata ai ko e fatongia ngāue ʻoku fakahoko mei he department ʻo e Sunday School, pea ʻoku ou fakafetaʻi tuku ke langilangiʻia pē ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah, ko e ʻaho foʻou eni. Praise the Lord. Tala atu tafaʻaki, ʻaho foʻou. Foʻou. Glory be to God. Tōʻonga moʻui foʻou. Hallelujah. Ko e meʻa lelei ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, fakatokangaʻi ange ʻi he uike ko ia kahaʻu, ʻoku fakahoko ai ʻi he Pulelulu, ʻe fakahoko ai ʻa ʻetau ako Tohi Tapu. ʻI he Tūsite ʻe fakahoko ai ʻetau cell group. Praise the Lord. ʻOku laveʻi ʻoku lahi e moʻumoʻua ʻi he tafaʻaki ʻo e fai fatongia ʻi he cell group. ʻOku ʻi ai pē ko e lahi e mou fakatokangaʻi pē lahi ʻaupito e ngaahi fatongia. Ka ʻi he uike ni te tau foki ai ki he cell group. He ko e toe pē uike ua ʻo e ngāue ʻo e taʻu ni pea ko ʻene ʻosi ia e uike ʻo e taʻu fakangāue ko eni. Praise the Lord. Kole atu ai ki he kau taki department ni, kātaki, fakamāʻopoʻopo leva e ngaahi ngāue kotoa pē, ʻe fakaʻosi ia ʻi he tafaʻaki ko ia e uike ʻaho 15. He fakatokangaʻi ange ʻi he uike kahaʻu, pea uike hoko mai leva ʻoku lava atu ai e youth ki heʻenau kemi, ʻa ia naʻe ʻomai ai ʻenau fanongonongo, fakatokangaʻi ange ia, lēsisita tola 50 e tokotaha kotoa pē ʻi he youth. Te nau lava atu ai ki heʻenau kemiʻanga ko ia kuo ʻosi puka pea ʻoku teuʻi mo ʻenau polokalama ʻe fakahoko ia ki ai ʻi he uike ni ko ia ʻaho 13 ki he ʻaho 15. Ka ko e uike ni foki kiate kitautolu ʻi he kamataʻanga e fononga ko eni ʻi Tīsema. It is the beginning of the end of 2013. Praise the Lord. Ko e fakaʻosinga eni ʻo e 2013. Pea ʻoku tau situʻa mai mei he māhina ʻo e fakahoungaʻi pe ko e Thanksgiving. ʻOku fakamanatu lahi ʻaupito, ʻaupito ia ʻi ʻAmelika, tautefito kiate kinautolu, ko e efiafi Tuʻapulelulu ia, ʻoku foki ai e tokotaha kotoa pē ki hono fāmili, ki hono kāinga, ki he tokotaha kotoa pē ʻoku mahuʻinga ki ai, ko e ʻaho ia ʻo e fakahoungaʻi. Pea ʻoku fakatokangaʻi ʻoku nau tōtōaki ʻaupito, ʻaupito, ʻoku nau moʻui ʻaki, pea ʻoku mātuʻaki fakamātoato, ko e taimi ʻo e feohi, ko e kāinga. Hallelujah. Ko kitautolu ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ʻikai ke fuʻu pehē ʻa kitautolu ia. ʻIkai ke tau fuʻu fakamanatu. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻa ku foki ʻeku manatu ki he taʻu ʻe 10 tupu ko eni kuo hili, naʻe ʻikai ke mamafa Nuʻusila ni ia ki he ō holo ʻo tukituki ʻai lole he ʻaho 31 ʻOkatopa. Meʻa ko ē, meʻa pē ʻa ʻAmelika pē ia. ʻOhovale au ia he ʻaho ni, ko e tuai pē aʻu ki he ʻaho 31. ʻOsi lele kiʻi leka kotoa ia, ui ʻene tangataʻeiki, ui ʻene fineʻeiki, ui ʻene kaungāmaheni, ke nau ʻalu mei he fale ki he fale ʻo tukituki, koeʻuhi pē ke ʻomai e foʻi lole. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē au ia ʻi he fiefia pē ko e fānau. Ka ʻoku ne ʻomai e ʻata kiate kitautolu. Ko e hā e meʻa te ne hanga ʻo ueʻi koe ke ke lava atu ai ʻo fakahoko e fatongia, koeʻuhi pē ke moʻui ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga pē meʻa ʻoku ʻikai ke tau malava ai ʻo fai ha ngāue, koeʻuhi pē ko ʻetau fakamuʻomuʻa ʻa kitautolu pē. Falaite ʻoku fakahoko pē ai ʻetau polokalama youth, feituʻu angamaheni pē, pea pehē ki he Sāpate. Fiemaʻu ʻaupito, ʻaupito e lotu. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻI he hili ange pē ko e natula ia ʻetau fakatokangaʻi. Ko e taimi pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ha meʻa kāfakafa. Ko e taimi leva ia ʻi he hili ange ko ia, ʻoku ʻi ai e taimi ia ʻo e tō hifo e moʻui. Taimi kotoa pē ʻoku ala e ʻEiki kiate koe. Taimi kotoa pē ʻoku ke fili ke fai ha laka ki he ʻOtua. Expect something to come up against you that will bring you down. Ke fakatokangaʻi pē koe ʻi hoʻo fononga mai he māhina ko Nōvema. Fē taimi ʻoku ke vēkeveke ai, Fē taimi ʻoku ʻikai ke vēkeveke ai? Fē taimi ʻoku hakahaka ai ho laumālie? Fē taimi ʻoku ke fakataupīkoi noanoaʻia pē koe ai? Ko ʻetau talanoa ʻi he mahino. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻilo e ʻaho ni kāingalotu, ko e ʻaho pē eni e fakamātoato. Fakatokangaʻi ange ʻi he Sāpate kahaʻu, ʻaho makehe kiate kitautolu. Sāpate ua ia māhina 12. Fakatokangaʻi ange ʻi he uike kahaʻu, ʻoku fakaʻamu, tānaki mai leva ʻi he Tūsite, pea pehē ki he Pulelulu, ʻoku ʻi ai e ʻapisia ʻoku huki tonu ʻi hotau Saione, koeʻuhi pē ko e tuongaʻane moʻoni ʻo e hoa e tīkoni, Sister Faʻila, ne hiki atu ia ʻi he uike ni. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, kuo tau ʻosi mahinoʻi pē hotau fatongia ki ai. Pea ʻoku ou fakahoko atu ia kāingalotu, kātaki, ko ʻene maʻu pē, kātaki ʻomai ia ki he ongo tīkoni, fakahoko ia, fakaʻamu ke fakakakato hotau fatongia, he ko e lavea e kupu ʻe taha ʻoku tau kaungā lavea kotokotoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e pongipongi ni ʻoku ou mātuʻaki fiefia ʻaupito pē au ia, he koeʻuhi ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ulo atu e maama e kiʻi fāmili ko eni. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻI he uike ni foki naʻe kamata ai e ako Tohi Tapu, hū ai e hū foʻou ko ia e Bible School, pea ʻoku ou fakatokangaʻi e nima mafimafi ʻOtua, tokolahi ʻaupito e kau ako ʻi he taʻu ni. ʻOku ʻi ai foki mo e tokolahi hotau kāingalotu ʻoku nau fili ke nau tuʻu hake. Pea ʻoku lahi hoku loto, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku aʻu ki siʻi kau finemui. Hallelujah. Praise the Lord. Ko ʻeku fakaʻamu ia ki he toʻutupu, kapau pē ʻoku ʻuhinga pē ʻoku kei ngāpelopelo ai hoʻo moʻui ʻaʻau ia, he ʻoku ke fiekaia koe ki he meʻa hala. ʻOku ke holi koe ki he meʻa hala. ʻOku ke tokanga koe ki he meʻa hala. ʻUhinga ia he ngofua hoʻo moʻui. Ko e ʻaho ni ʻe fakafoki mai ki he meʻa totonu. Kae ngāngāue atu e Laumālie ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fuʻu fiefia ʻaupito he pongipongi ni. Naʻa ku haʻu ki Saione ʻaneuhu, ʻikai ke toe fuʻu ʻi ai ha meʻa kehe ia heʻeku lotu, ʻEiki, mālō pē hoʻo ʻofa. Ke fakatūʻuta kimautolu ki he māhina 12. Pea mau fononga mai he taʻu faingataʻa. Lahi hono ngaahi tau. Lahi ngaahi meʻa ʻoku mau fehangahangai mo ia. Lahi ngaahi meʻa ʻoku malava ke fakalotosiʻi. Ka ko ʻeku aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻEiki, ko hoʻo ʻofa pē ʻoku makatuʻunga ai ʻeku kei pehē ni. Ne hanga hiki hake hoku loto. ʻOku fakaava he ʻOtua e ngaahi matapā. ʻI he uike ni ne taumuʻa ai ke ʻi he feituʻu ʻe taha. Ke ʻiloʻi, talu e fakahoko mai haʻu ki he uike ni ia, ʻikai ke mamafa hoku laumālie. ʻOku ou ʻiloʻi fakapapau ko e taimi pē ʻoku finangalo e ʻOtua ke fakahoko ha meʻa, it flows e meʻa kotokotoa pē ia. Pea kuo akoʻi ʻeku moʻui ke mahuʻingaʻia ʻi he tuʻunga ko eni, ʻikai ko e meʻa ʻoku lea ʻaki, ʻikai ko e meʻa ʻoku sio ki ai, ʻikai ko e meʻa ʻoku fakakaukau mo aʻusia he moʻui, ka ko e meʻa ʻoku fakahinohino he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia ke fakakakato. Pea ko e ʻaho ni kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ke ʻā ho fofonga fakalaumālie. ʻĀ ho ngaahi ongoʻanga fakalaumālie. Ko e hā e ʻuhinga, kae malava ke ke sense ʻa hono finangalo pea maʻau ke ke fakakakato. ʻI ai ha meʻa ʻoku lahi ai e hē holo he moʻui he ʻaho ni, ko e kumi fiemālie. ʻI ai ha meʻa lahi ʻoku tau ʻalu pehē mo pehē mo pehē, pea tau tala ē mo ē mo ē. Koeʻuhi pē ko e hā, ʻikai fiti e meʻa ko ia mo ʻeta tuʻunga fakakaukau, mo e meʻa ʻoku anga ta fokotuʻutuʻu ʻaki kitaua. Ka ko e moʻui he ʻaho ni kāinga, Siasi ʻo Auckland Tongan, restore hoʻo moʻui he joy ʻa e ʻEiki. Hallelujah. Kapau ke tō hifo, kapau ke fehālaaki, kapau ke tōnounou, fakafoki he ʻaho ni ke mālohi. Restore hoʻo tau. ʻIo, ʻoku ʻi ai e mamahi he tuofefine ko eni, ʻoku tau kaungā ongoʻi, he ʻoku ʻi ai e mole he fāmili. Ka ko e nonga ʻa e ʻOtua, ko ia pē te ne malava fakahoko ʻa kitautolu. Hallelujah. Fiemaʻu ʻe Sister Faʻaʻila ʻa ʻetau lotu. Praise the Lord. Pea ʻoku ou ongoʻi pē he pongipongi ni kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ha lotu makehe maʻa Sister Faʻaʻila, pea pehē ki he toenga e fāmili, siʻi fanga tuongaʻane, fanga tokoua, pea pehē ki he ongo mātuʻa ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau kuikui ke tau hanga ki he lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi pē kiate koe. ʻOku mau haʻu ko e sino hā mai ʻAfiona, kuo ke ui ʻa kimautolu ke mau taha pē. Tuku ke mau taha ʻiate koe ʻi he meʻa kotokotoa pē. ʻO ʻikai ʻi he lea pē, ʻo ʻikai ʻi he siasi pē, ka ke mau ʻilo ko homau laumālie ke taha. Mau kaungā tuʻu fakataha mo e tuofefine ko eni ʻe Tamai. Foaki e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ke nofoʻia ʻene moʻui. Siʻi ongo mātuʻa ki Tonga, siʻi uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, toenga fanga tokoua, fanga tuofāfine, ko ʻemau fakaʻamu ia ʻe Tamai. Aʻu atu hoto kupu māfimafi, hoko ko e fakanonga, hoko ko e fakafiemālie ʻi he taimi ʻo e faingataʻa ʻe Tamai. ʻOku mau ʻiloʻi ʻoku ke kei ʻi vaka pē Sīsū. ʻOku mau fiefia he meʻa lelei ʻoku ke fai maʻa kimautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku vēkeveke pea hakahaka ai homau laumālie. Fai tāpuekina e moʻui ʻa Faʻila ʻi he efiafi ni. Pea ke tuku ange muʻa ke ʻoʻou pē ʻa e lāngilangi ʻia Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tala atu ki ho tafaʻaki. Are you ready for the word? Glory be to God. Hallelujah. Kiʻi stretch. Naʻa ku fuʻu ngali māʻulalo, kiʻi stretch. Kiʻi stretch ange. Hallelujah. Hallelujah. Pe ko hoʻo stretch ki ʻolunga, pe ko hoʻo stretch pehē ki he tafaʻaki. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi faofao. Hallelujah. Praise the Lord. Kapau pē ʻoku ke ongoʻi fuʻu mamafa ho nima, ʻoua te ke toe stretch. Naʻa mau toe helaʻia kimautolu ia he toe tā ki falemahaki. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Pongipongi lelei ni ke tau fanongo ai mei he leʻo ʻo e ʻEiki. Hallelujah. Tau hopo mai ki he ʻaho ni pea ko e meʻa lelei mai he ʻOtua kiate au. Ko e fekau ia ke ʻomai he lolotonga ʻeku tangutu heni he lotu ʻanehengihengi. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu ke fakafoki e moʻui ikuna. Praise the Lord. Praise the Lord. Restore your victorious life. ʻI hono toe fakalea ʻe taha, ʻo kapau leva ʻoku lea mai e ʻOtua pea ʻoku ne taumuʻa mai ha ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e tō hifo, ʻoku ʻi ai e mapelu, ʻoku ʻi ai e mafesi, ʻoku ʻi ai e tō hifo ʻi hoʻo moʻui. Pea ko e ʻaho eni ke hiki hake ai hoʻo moʻui. ʻOsi maau, ʻosi mateuteu e ʻOtua ia to raise you from where you are. Toe eni ʻa koe, are you available to allow the Lord to raise you? Praise the Lord. Praise the Lord. Mahalo pē ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga e ʻOtua, ʻoku ne tokanga mai he kuo hā, mapelu hifo hoʻo moʻui koeʻuhi pē ko e hā, tuʻunga faka-finance. Pe ʻoku mapelu hifo hoʻo moʻui koeʻuhi pē ko e hā, tuʻunga faka-e-fāmili. Pe ʻoku mapelu hifo hoʻo moʻui koeʻuhi pē ko e hā, kuo mole meiate koe e fiefia. Pea toʻo atu mo hoʻo moʻui fakafetaʻi. Pea huʻi atu ʻo ke toʻo maʻamaʻa leva ʻa e lava ki Saione. Ke ʻilo he ʻaho ni, restore. Hallelujah. Hallelujah. Haʻu pē mau ki he tohi ko ia ʻa Tīmote. Praise the name of Jesus. Oh Lord God. 1 Tīmote vahe hono 6, veesi ko ia hono 12, veesi maʻuloto eni ʻe tokolahi. Hallelujah. Ko e folofola ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai maʻa kitautolu. ʻIkai ke u fuʻu fakafuoloa ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou ask ke ke concentrate ki hono folofola, hallelujah, he pongipongi ni. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku ou kole atu ʻi he pongipongi ni kāinga, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku kiʻi lahi e tōmui ki Saione. Ke ʻilo ko e lahi pē hoʻo tōmui, ʻoku ne tala mai ʻe ia e meʻa. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapau pē ʻoku ke noaʻia, ʻoku ne tala mai ʻe ia e meʻa fekauʻaki mo hoʻo moʻui. Ke ʻilo he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e ʻaho eni ʻe toe tala atu e hā mo e hā mo e hā. Ko e ʻaho pē eni hoʻo fili ʻaʻau ke ke tuʻu hake koe. Ke tauhi fakamātoato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Praise the name of Jesus. Veesi hono 12, ʻoku ou fakaʻamu ke lau mai ia maʻa kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke lau fakataha mai he tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai ha folofola faka-Tonga hena. Taha, ua, tolu. Tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. Puke ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻa ia kuo ui foki koe ki ai. Pea kuo ke fakahā e fakamoʻoni lelei ʻi he ʻao ʻo e fakamoʻoni tokolahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Haleluia. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, fēfē hoʻo tau he pongipongi ni? How is your battle? Pe naʻa ke ʻi māmani pē koe ʻanepō, pe naʻa ke ʻi māmani ʻaneafi, naʻa ke ʻi māmani he pō Falaite. Te u tala atu kiate koe, fili pē koe ki māmani, ka ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha te u lava atu ai ke u ʻalu atu, ko e fai ha tokoni kiate koe, koeʻuhi pē he ʻoku ou ʻilo e nānunga ʻa māmani. ʻOua naʻa loi mai ha taha ʻoku ʻi ai e melie ʻi māmani, ka ko hono fakaiku ko e mate pea mo e ʻauha. ʻIkai ko ha lau ia ʻa e siasi, ʻikai ko ha lau ia ʻaʻaku, lau ia ʻa e tohi ko ē. Ke ʻilo e ʻaho ni, ʻaho pē eni ia e foki ki he folofola. Praise the Lord. ʻOku ʻikai ke teitei hohaʻa au ia pe ʻoku hā mo hā mo hā, pe ʻoku tala ē mo ē mo ē mo ē. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe au ia ke hā, ke u tuʻu au he moʻoni fakaʻotua. He ko hono moʻoni ko eni, ʻe hanga he ʻOtua, bring every single thing into judgment. And nothing, absolutely nothing, shall be hidden. ʻOku ou fakaʻamu ke u lau mai e folofola ko eni mei he paaki ko ē ʻa e Taulua. Fanongo lelei mai. Pea ʻoku ʻi hena hoʻo Taulua kātaki. Lau fakataha mai ia pea mo au he pongipongi ni. ʻOku pehē hono fakalea ʻona ia. ʻAi ke ke toʻa ʻi hoʻo tui. Praise the Lord. ʻAi ke ke toʻa ʻi hoʻo tui, ka ke ikuna ʻa e moʻui taʻengata. Ko e moʻui ia naʻe ui koe ki ai ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho naʻa ke talaloto ʻaki ai hoʻo tui kae fanongo ʻa e niʻihi tokolahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻilo e palopalema lahi taha he ʻaho ni, peʻe moʻui. Ko e pole kiate kitautolu Auckland Tongan, ʻai ia ke toʻa hoʻo moʻui he pongipongi ni. ʻOua te ke toʻa koe he ngaahi meʻa kehekehe, pea haʻu koe ki he moʻui ko ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ke toki nonoaʻia koe ke tau ki fē. Fafanga ʻaki hoʻo moʻui he televīsone, te ke moʻui fakatelevīsone. Fafanga ʻaki hoʻo moʻui he fasi fakamāmani, te ke tōʻonga fasi fakamāmani. Ko e natula, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻikai te lava taha ʻo leʻei ʻa e principle ʻa e folofola. Praise the Lord. Ke ʻilo e pongipongi ni, ʻoku ʻikai ko e pongipongi ni ke tau haʻu ʻo pehē ʻoku tau tonuhia, pe ke tau haʻu ʻo pehē ʻoku tau haohaoa, ka ʻoku tau haʻu mo e loto lavea mo mafesifesi ki hono ʻao, ke ala mai ʻene folofola, he can mold you, he can make you, he can change you into his precious will. That's what the Lord does. The Lord is willing to meet you. How willing are you to meet him? That's the question this morning. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Fēfē ʻeta tau ʻi he pongipongi ni? Pea kapau ʻoku lahilahi ange ʻulungia, kapau ʻoku lahilahi ange foʻi, lahilahi ange tōnounou, ko e poleʻi e folofola he pongipongi ni. Get your battle back. Praise the Lord. Restore hoʻo moʻui ikuna. Ke toe fakafoki mai ko e hā e ikuna, Sīsū pē ikuna ia. Kapau pē ʻoku ke fakatokangaʻi ʻoku lahi ʻulungia, koeʻuhi pē ʻoku lahi koe, siʻisiʻi ʻa Sīsū. Ke ʻilo lahi koe hoʻo moʻui ikuna, ʻoku siʻisiʻi koe, fakaʻaʻau au ki mui, kae fakaʻaʻau mai ʻa Kalaisi ki muʻa. Pea malava leva ke tau lea fakataha mo e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ko au ʻoku kei moʻui, ka ko hai? Haʻu e māfana ē pea u fakatokangaʻi, lahi ange fakapikopiko. Haʻu e ʻaho loloa pea toe lahi ange fakatoutou pikoi. Naʻa ku pehē ko e taimi faingataʻa e winter. Haʻu eni e māfana ia, toe lahi ange mohe ia. Malava pē ia ke ʻā ʻo sio he ʻakapulu he 2 hengihengi, kae ʻikai malava ia haʻu ki he lotu he 5 hengihengi. Ko e hā e ʻuhinga? ʻUlungia e tau. Meʻa ia ʻoku ne poleʻi maʻu pē ʻeku moʻui. Siʻeku sio ki he kau fineʻeiki, nau fili nautolu ke nau lava ki Saione. 4 hengihengi. ʻOsi ʻā kinautolu ia ʻo tali e meʻalele. Ke siʻi pick up ʻa kinautolu. Koeʻuhi pē he ʻoku ikuna ʻenau tau ʻoku fai. Ueʻi hoku loto. Tuʻu ki lalo. Hā e meʻa ʻoku tau tuletule mohe pehē ai? Hā e meʻa ʻoku tau mohe pehē ai? Koeʻuhi pē he ʻoku tau fili pē ke tau mohe. Ka te u tala atu kiate koe, mohe koe. ʻIkai ke kovi ʻeku lotu ʻaʻaku ia. Ka te u tala atu kiate koe, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻilo ʻaho ni, ʻaho ʻene ueʻi e moʻui. Ke ʻilo haʻu e māfana, spring up e ngaahi flower. This is the spring season. ʻOku totonu ke toe spring forth ai hoʻo moʻui. Spring forth e moʻui, ʻoku ʻi ai e moʻui foʻou. Fai lau, pe fakaʻofoʻofa mo e matala ʻakau, ka hangē hifo ko e matala ʻakau mai ʻo ʻaneafi. Tohi ʻa Hōsea, 12. Veesi hono 3 mo e 4. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai ʻa e founga ke toe ikuʻi ʻaki ai hoʻo tau. Kapau kuo lahi hoʻo fakaʻatā ki he māmani. Kapau kuo lahi hoʻo fakaʻatā ki he tēvolo ke haʻu pē ia ʻo halakaka faʻiteliha ʻi hoʻo moʻui. ʻAho eni ke toe fakafoki mai hoʻo moʻui ikuna. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sio ange. Praise the Lord e WMC. Praise the Lord e Men Fellowship. Praise the Lord e kau youth. Ke ʻiloʻi ʻaho ni, ʻaho eni e moʻui fakamātoato. 12. Veesi hono 3 mo e 4. Pehē e folofola. Naʻa ne kuku ʻa e muivaʻe ʻa hono taʻokete ʻi manava. Pea ʻi hono mālohi naʻa ne lavaʻi ʻa e ʻOtua. ʻIo, naʻa ne mālohi ki he ʻāngelo, pea ne lavaʻi. Naʻa ne tangi, pea ne lotu tāumaʻu kiate ia. Naʻa ne ʻilo ia ʻi Pēteli, pea naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ai. Praise the Lord. In the womb, he grasped, he grabbed hold of his brother's heel. Lolotonga ʻene kei manava, hūfanga fakatapu. ʻOsi fā pē ia. Sio ko pē ia ke hā. Piki. ʻOku ne fakaeʻa mai e loto fiekaia, haleluia. ʻA e loto hoholi, ʻa e loto vilitaki, ha moʻui naʻe ʻikai totonu ia ki he tāpuaki, ha moʻui naʻe ʻikai totonu ia ke fakamonūʻia, ha moʻui naʻe totonu ia ke fika ua, ka naʻa ne loto ke ne hā, ʻomai e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua pea maʻana. Ke ʻiloʻi koe, naʻe ʻikai ke faʻu ʻa kitaua ia pe tisaini he ʻOtua ke ta moʻui pehepehē, sai pē, hā pē haʻo lau, hā pē ha meʻa, tau tafe ai pē, ē? Lele ki ai, māmani ki ai. Ke ʻilo ʻaho ni, grab hold of what God has in store for you. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e moʻui ʻa ʻĪsoa, ko e fakataipe ia ʻo e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pea fifili e fānau ʻIsileli, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ʻe Hōsea e talanoa ko eni? Why? What on earth? ʻE malava ke encourage ai ʻenau moʻui, ʻe malava ke fakalotolahiʻi ʻa kinautolu, makatuʻunga mei he piki ʻa e tamaioʻeiki he muivaʻe. Imagine that. Feinga e motuʻa ko ē ko ia ʻoku lahi. Kae talamai he folofola ia, muʻomuʻa pē koe ia, kae kei piki pē, koeʻuhi pē ko e hā? ʻOku ʻi ai e hoholi mo e vilitaki. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Fehangahangai mo e faingataʻa, piki pē. Hā e meʻa ʻoku ke vave ai ke ke tukuange? ʻOua te ke tukuange he ʻoku hā, ʻoku ke hanganaki atu ki he fakamonūʻia. You are almost at your point of blessing. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke maʻu ai, vave kiate koe ke homo ho nima. Praise the Lord. Lea eni ʻa e palōfita ko Hōsea, he was trying to encourage the Israelites. Pehē fānau ʻIsileli, hā e kaunga eni ki heʻetau teuteu ʻoku fai? Hā e kaunga ʻo fai mai e talanoa ko eni, ke ʻamanaki ke hiki hake homau loto, ke mau lava atu ʻo maʻu ha ikuna. Ka ʻoku faʻa mai he veesi hono 4. Ne tala mai ai ko e hā? ʻI he mālohi ʻo e vilitaki, mo e aʻusia, mo e faʻahinga loto naʻe ʻi he tamaioʻeiki ko eni, naʻe ikuna, naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia e ikuna. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku ʻafioʻi he ʻOtua ho struggle. ʻO kapau ke hold on pē koe ki he moʻoni, struggle pē koe. Koeʻuhi pē ko e hā? ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe taha. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu eni ʻi he taimi ʻoku ke helekusi holo ai he meʻa ʻoku taʻemoʻoni. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu eni he taimi ʻoku ke moʻui noanoaʻia ai, ʻoua te ke piki ai. He ʻoku talanoa atu eni he taimi ʻoku ueʻi ai hoʻo moʻui he ʻOtua. ʻOku ke ʻosi ʻilo pē koe he taimi ʻoku tonu ai hoʻo moʻui he ʻafi. Taimi ʻoku tonu ai hoʻo moʻui he ʻafio mai ʻOtua, you just wanna do things right. You just wanna head in the right direction. You just wanna make the right move. Te u tala atu kiate koe ke ʻilo he ʻaho ni, ʻuhinga ia peseti ʻe 50. Mali kotokotoa pē kuo pau ke ʻauha ia. Fakatatau ki he statistic mo e society ʻo New Zealand that you are living in. ʻAositelēlia toe kovi ange ia. Ke ʻilo he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e tali e lahi hoʻo paʻanga. Praise the Lord. Kapau hanga he ʻOtua ʻo afeʻi hoʻo moʻui, fakafehālaaki hoʻo fokotuʻutuʻu, fakafehālaaki hoʻo palani, fakafoki mai hoʻo palani ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Ke ʻilo ʻeta fokotuʻutuʻu, ʻai ke senitā e ʻOtua ai. Hallelujah. Praise the Lord. ʻE ifo leva ai ʻeta ngāue. ʻUhinga ia ʻoku ifo ai. Siʻi toʻotoʻo mai ʻoku ou fakatokangaʻi. Siʻi kaupata. Siʻi laʻilū. ʻOku ʻikai ko e mahuʻinga ia ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻomai. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻa e tūkunga loto ʻoku ke ʻomai ʻaki. God is a good God. God is a good God. ʻUhinga e foʻi lea ʻIsoa ko e hā? Hairy. Fulufulua, hūfanga he fakatapu. Taumuʻa ia pea ne haʻu ia ke muʻomuʻa. Ko ia ʻoku tonu ke ne maʻu e tāpuaki. Te u tala atu kiate koe kiate au. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku pehē mai e moʻui ia ko eni, ʻoku ʻikai ko koe ia ʻoku tonu ke ke maʻu e tāpuaki. Tonu ke ʻave ki he tama ko ē. Pea ke pehē atu koe, ʻō, ʻio. Ka ʻoku sai pē ia. Ke u siʻi pehē ai pē au ia. Tuku ai ia ke ne pehē. Tuku ai ke ʻave ia kia meʻa. Tā ko e moʻoni pē ia, ʻoku siʻi tonu ia kia meʻa. He koeʻuhi kuo ako lelei ia. Ko au ia kuo siʻi lele mai mei fē. ʻIkai ʻiloʻi mai ha taha ia ʻo mau kiʻi fāmili. Te u tala atu kiate koe, piki koe. Hallelujah. ʻE malava ke restore hoʻo moʻui ikuna. ʻO kapau te ke piki tai. Ke ke piki maʻu. Haʻu ʻa Sēkope ko e hā? ʻAlu hake hono hingoa ko e hā? Kākā. Haʻu ki he kuonga ʻoku ke fakatokangaʻi. Taimi pē ʻoku ʻasi ai ho hingoa, ʻosi associate he kakai ho hingoa ki he ngaahi meʻa. Taimi pē ʻoku teʻeki ke puʻaki mai ha taha, ʻoku ke ʻosi pehē pē, ʻō, ko nautolu ʻikai pē ke nau toe sio lelei mai nautolu kiate au. ʻIkai pē ke toe malava ia. ʻIkai ke toe lava ia koeʻuhi ko e hā, kuo pehē pē hoku hisitōlia ko ē, te u tala atu kiate koe, piki koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ne hanga ia ʻo faʻu foʻou ho hisitōlia. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻe hanga ʻe he sākalamēniti ʻo e ouau tapu naʻa tau fou ai he pongipongi ni, hono taʻataʻa ʻo lapaʻi ʻa e fehālaaki kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. Ko e fakafoʻou ia ʻoku ta fiemaʻu he pongipongi ni. Haleluia. Ko e fakafoʻou ia ʻoku totonu ke taumuʻa ki ai ʻa ʻetau moʻui. ʻI he tūʻuta ko eni ki Tīsema. Mahalo pē ʻoku kamata Tīsema ia kiate koe kamata kovi. Mahalo pē ʻoku kamata Tīsema ia ʻoku kamata fehālaaki. ʻO kapau ʻoku ke tuʻu he moʻoni. ʻO kapau ʻoku ke piki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua te ke hohaʻa koe ia. He neongo ʻenau kaukaua mai, ʻe hanga pē he ʻEiki ʻo tofa hala pea maʻau ʻi he potu lala. Te ne fakatafe atu e vaitafe ke ke inu mohu tāpuaki mei ai. Te ne fakafou mai e lēveni ke ne fafanga koe mo ho kiʻi fāmili. Te ne fakaai mai ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia ʻi he lotolotonga ʻo e tō e honge. Haleluia! Ko e meʻa ia ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻau pea mo au ʻi he pongipongi ni. Fakatokangaʻi ange. Tohi ko ē ʻa Malakai, ʻoku talamai ai kiate kitautolu e moʻoni ko eni. Vahe ʻuluaki ia. Fakatokangaʻi, fanongo mai. ʻOku ou pehē ʻe Sihova. ʻOku pehē ʻe Sihova, kuo u ʻofa kiate kimoutolu. Ka ʻoku mou pehē, kuo ke ʻofa ʻi he hā kiate kimautolu? ʻIkai ko e taʻokete ʻo Sēkope ʻa ʻĪsoa? ʻOku pehē ʻe Sihova, ka naʻa ku ʻofa kia Sēkope, pea ne u fehiʻa kia ʻĪsoa, pea naʻa ku ʻai ke lala hono ngaahi moʻunga mo hono tofiʻa ko e toafa ki he fanga ngata. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke ʻilo e hingoa ʻĪsoa, ʻoku ne represent ʻe ia e māmani ko eni. Hono ngaahi koloa kotoa. Hono ngaahi nāunau kotokotoa ʻoku malava ke te maʻu ʻi he māmani ko eni. ʻIo, ʻoku totonu ia ke maʻu ʻe ʻĪsoa. Ka ʻoku talamai he ʻOtua ia, ne u fakaliliʻa au kia ʻĪsoa. Te ta fehuʻia pea tau pehē, anga fēfē, ʻe Sihova, ke ke ʻofa koe kia Sēkope, koeʻuhi pē ko e hā? Ko e kākā e ʻuhinga e foʻi lea Sēkope. How can you love the cheater? How can you love him? Ka ke fehiʻa koe ki he rightful heir to the throne, to the rightful heir to the blessing. Te u tala atu kiate koe e moʻoni ko eni. Ke ʻilo e ʻOtua, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻo e māmani ko eni, tokanga pē ʻOtua ki hota loto he pongipongi ni. Praise the Lord. Kapau ʻoku tala atu e māmani ko koe ko e kākā, ʻoku ʻafio e ʻOtua ia ki loto, kapau ʻoku moʻoni ho ʻOtua, hoʻo piki kiate ia. Tala atu e māmani ko koe ko e malaʻia. Tala atu e māmani ko koe ko e fakamalaʻiaʻi. Pea ʻoku ʻi ai e feʻufeʻu, heʻikai ke toe malava ʻe ha meʻa ke ne fufulu pe toʻo ia meiate koe, te ke pehē na pē ʻo aʻu ki hoʻo mate. Te u tala atu au kiate koe, in the name of Jesus. Ko e huafa ia te ne fakatauʻatāina koe. Huafa ia te ne veteange koe mei hoʻo hia. Huafa ia te ne toʻo atu ho mafasia. Mafasia maʻu pē ʻeku moʻui ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻilo. Lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi fāmili hotau siasi, toʻu hifo ki lalo. Pea ʻoku pelepelengesi. Fele mo fafo atu e tō kehekehe ia. Fele atu e kē ia, fiu hono tānaki e lahi ange e kē ia he nofo lelei. Ka ko e fakalotolahi kiate kitautolu he pongipongi ni. ʻIloʻi, brother, sister, fakafoki ʻa e moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ne restore e moʻui ikuna ʻiate koe. ʻOua naʻa ke allow society ko eni ke ne tala atu, ʻō, tā ʻoku pehē pē, tā ʻoku sai ange ke kumi ha taha ia. Tā ʻoku sai ange mahalo kuo feʻunga. Tā ʻoku sai ange ā. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau mai au pehē, naʻe ʻikai ke u taumuʻa mai au ia pehē, naʻe ʻikai ke u ʻilo au ke anga pehē. ʻAho ni, restore he ʻEiki ho moʻui ikuna. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ke ʻilo e fiekaia mo e vilitaki. Sio, hangē tofu pē ko e piki ʻa Sēkope he muivaʻe hono taʻokete. Tā ko e motuʻa, ko e motuʻa piki. Haleluia. ʻI he toe fakalea ʻe taha, motuʻa vili taʻeʻunua. Aʻu ē ke pehē atu he ʻāngelo, tukuange au. Talaange pē motuʻa ia, no way. Pea u fakakaukau he tuʻunga ko eni. Kapau naʻa ko au ia mahalo kuo ʻosi talangofua au ki he ʻāngelo, he ko e lea ʻa e ʻāngelo. Ka ʻoku fakamahino mai kiate au e moʻoni ko eni ia. Ko ʻete vilitaki ha moʻoni kuo tuku he ʻOtua pea maʻau, ʻai ke ke vili taʻeʻunua ki ai. Haleluia. Praise the Lord. Lahi e taimi ia ke toki mate ngataʻa koe he viliʻi e ngaahi foʻi meʻa fakamāmani. Tō mai koe ki he meʻa ʻa e ʻOtua ia, pea ʻikai te ke mate ngataʻa koe ke ke fai ha meʻa ke foaki maʻa e ʻOtua. ʻŌ, ko e kiʻi meʻa pē naʻa ku maʻu. ʻŌ, ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai ʻeku moʻui. Te u tala atu kiate koe, ʻafio lelei hifo pē ʻOtua kiate koe mei ho loto. He sees your heart. He sees your struggles. ʻOku ne ʻafioʻi e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai he pongipongi ni. ʻOtua mohu ʻaloʻofa. Haleluia. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke fakatonutonu, pongipongi lelei eni hono fakatonutonu. Praise the Lord. ʻI ai ha meʻa ke tau tafoki mei ai, pongipongi lelei eni ke fai e tafoki. ʻI ai ha meʻa ke vete ange pea tau situʻa pē mei ai, ʻa pongipongi lelei eni ke tau fakahoko e laka ko ia. ʻI he kamataʻanga e māhina 12. Kapau kuo ke moʻui ʻulungia he māhina 11 ko eni kuo hili, ngaohi ʻa Tīsema ke ke ikuna ai. Praise the Lord. Praise the Lord. Kapau kuo ke moʻui loto siʻi, kuo ke moʻui fakaʻapeʻape mei Sānuali ʻo aʻu mai ki Nōvema, Tīsema, fakapapauʻi. Haleluia! Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Praise the name of Jesus. ʻOtua lelei ʻoku tau tauhi ki ai he pongipongi ni. Fakatauange tāpuekina kitautolu ʻi heʻene folofola. Fekau pē ʻoku ʻomai maʻa kitautolu he pongipongi ni. ʻOua te ke ofo koe ia he fakaʻikaiʻi ko ē ʻa māmani. Pikitai pē koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa tuku ho loto pe mole ho ʻamanaki, ka ke piki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ho tokoni ofi. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe. Mau ʻofa atu kiate koe. Ko hoʻo folofola eni ʻEiki, fakakakato ʻe koe e toenga. He ʻa ke fakaeʻa ho māfimafi. Tuku ke mau mātuku atu he malumalu ho kelesi. Haleluia. Langilangi mo e ngeia ke ʻaʻau pē ia. ʻIa Sīsū Kalaisi ka tau.